Bobo kompuk to buslishi. Mungnang mama busasi boba. Bobo kompuk to buslishi. Mungnang mama busasi boba. Mungnang mama busasi boba. Mungnang mama busasi boba. Kulumbai ka tauke buksong hai norok ni Dipok ani tamani YouTube channel tauke buksong tini norok nukbai khana video ang kisa busang phunuguri khana no jesini advocate hinjangai Horidon Debbarma botamo saka bubagarano mungnang busa ni meaning tauke buksong norok comment ni bising saklai bedi tamani hin abo belaikai bed word kha belaikai chayakok abuni bagunu bo buja khana hene angma kha khayo sini borok baksa abo haikok mane Slang language kok citra rok khonai maya abo ni bisingu sini kaisa hani bubagarano bo abo haikai kok hamya bai kok saka nung politics democracy wo je sapano kotogui mano hini mano sai mano kintu bad word use khai maya abo kaisa muitunarak di belai khai kok hamya bai nung bubagarano attack khaika abo ni bagoi bubagarani je senkrak rok warriors rok je Cherini jama tabu student rok sago hojam khaimali ano kubangma phone khaika tei ani buyakung yapatulani thui bokroko kaithangka taute buksong belaikha angbu hopreng ni bagoi kaham samani kintu hopreng ni je miya je kaisa video an thani sopaika o video nungmani pore kai ang hojam khaimaliya tiprasaba khama logjau tamo khai kisisa bororok tongo o sojjongui maya abo hai kokta sadi angagi busaka nini o kok rok belai khai laikha abuni bagun nung buja khana abo kaisa sikka hene angkai asa khayo nini je nok subaijak mani ba gari subaijak mani scooty subaijak mani kento nono busak tangai bulia abo si belai khai ishor nono mane sahajo khaika ba help khaika kaito nono naiklaika next time rogo abo hai tang di hinui kaisa abo lama phunung manisi Isor rok nono kaisa lama phunukka next time rogo nungobo haita sasidi amokai belai chaya phanungui mano obo sini borok sojjongya ang to obo haitang laidi hinui barbar nukoyo haipano baksa borok tongu tabungni steroni joma 9 10 porinai hoite 11 12 porinai college porinai kubangma cheri rok tongu student level ni cheri rok borok belai khai dukho nangjago obo hairongno bubagarno hamjangai bangko go tabungni cheri rok 80% no bubagarno support khai tongu 90% aboni bagoinu obo hai ibono phano nung democracy toi jasa pano hindi nung ka hamlama phunuk di kok sadi kentu kok hamya basa bai obo haita salaidi obo sakakai jasa pano tungplanai nono sakai nung tungplajangai obo belai chaya abono no ang nono ena bagoi sima phaisibu opreng next time nung obo hai sakai belai chaya ngai nini tamungnai abo to isor simi saiman senai abon bagoinu obo hai tangja to hini kaisa nono nobar kutung phunugurika nini gana tei sibi thangka hini wansukdi obo hai kok rokta sasidi tei bubagara asukai tiprasar mo hamjagoi samung khai tongo miya bu thangjak bubagara Delhi wo second round bini ekot no toy meeting aro asuk laifika tirpurani secretary rok bai tei kubangma home ministry tirpurani em ong thambaijak bubagara logi kubangma jeni David Mora Singh songo nugo obo hagen logi borok kubangma thangoi borok kok salaika aro ek misra songbai salaika ni sabo kaham no positive kok phaika ni sabu bujoto no sabayo bubagara bu saka angkisa no om bubagara ni kok samanno kisija phunuguri gan sampula अपन पूरा कॉक साले नहीं होम मिनिस्ट्री के ऑफिशियल्स ने अच्छी तरीके से बात भी सुना है और बहुत जगह में जो कंफ्यूजन था उसको हटाने के लिए भी स्ट्रक्चरल चेंजेस के लिए भी बात हुआ है हमारे लैंड राइट्स के बारे हमारे लैंग्वेज के बारे हमारा आर्टिकल 2 और 3 के बारे हमारा अपग्रेडेशन ऑफ टीटी एडीसी के बारे सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के बारे सीट्स के रिजर्वेशन के बारे हर चीज़ में जो हमने बात किया है हमने उसके बारे में बात किया है और हमारा कोई भी डिमांड हमने कोई भी डिमांड से हम पीछे नहीं गए हैं सोल्यूशन अगर चाहिए तो ऑनरेबल होना चाहिए बराबर का होना चाहिए सम्मान से होना चाहिए सिर्फ पब्लिक को दिखाने के लिए आप अग्रीमेंट करके साइन कर दोगे तो नहीं होगा Nukana bubagara direct saka belake positive kisa khama log nai bubagara saka direct bini get a tiplen 2 3 abno tui je competition no first round no sijak tong abo dabi main ek number reject tei bad baki je samani bini nangmani kok je nangko gui tangmani abo jotonu asanu abo haihini bubagara sajak aboni bagoi kebo khata toidi bubagara saka tiprasani bagoi bo खा खुक बायरि नु सामुं खाइ दं हाइके तामनि बागै बुबागारा न बक्सा टिप्रासरक केबें चाजे आंबाय आबनि बागै न ताबुनि चेरे रंनि जमारक बेलाय चलि जाखाना चिनि एडवोकेट हरिदन प्रेंग न
nung next time rogo ba haitang di buba gara ni samung success ungnai bo success ungme asa buba gara ke bukuno hini manglak abono kok tongnai norok buba gara no kuno samotei kok hamya bai je kuno rajniti leader rok neta rok abota sadi nung politics ni beparoi kok kaham sadi ti prasa thangi thanga ni kok sai phunuk di kentu buba gara no eta khai ku chumana ni krei buba gara already samung khai tongo man khai nung bu khai di obosi kok khai ake belai cha ko nung nok rok subai cha kha haipan pura pai subai jaglia abono belai isor no katerika next time logo tamung na abo saimalia ana kubama borok o video no bar share khai tongo obo naigara data ko knei nung to bini bagai ka ham sawo nei ang ka ham saman ko gya mane sini ti prasarok sung judino obo hai nasle lai tong khai busuk din obo nasle na ni baksa borok jeso ka ham phanu nasle mung hai thangu ba kaklai mung phai thangu obo hai kok rok use ta khai di ang age bu sawo hamjang nai tike kok sadi hamjagoi tongdi hamjang nai tike kok sarkai nung hamjangmon bising tike bu attack khai manu kintu belai kai bad word use khayoi kok sarkai abo belai kai borok chajagya abo haita satung ang abo no koinai hopren nobu obo warning hai hini bu wansuk di ane kok no tei hamjagoi bu sabu no na hamjago tei ti prasarok jot to lukurok no map khai gelak obo hai to mung kai nung asuk bai no sudri thangsidi prank tei buba gara jot to ti prasar no mothangnan ninu samung tabuk suk jora khai tongo I hope ang bu wansugo buba gara doti no ti prasar no mothangna hinui angkai sung khama lok lainai ma hamjak lainai logi mari lainai amsu no kok sawoi nor no ani o video no share khai di hinui jot to tawk tai buksung no kaham tong di suso tong di hinui tini ni bagoi jot to no kulong bai kra